Нороволорунга хигиса хасар информационна бери күнискүтэ хартын караал студия Алексей Семенов лалибин магна кылгастык сүрүн сонта. Республика Алталуугар кыстык кемигер сылдыга устук болар чинчилях. Бүгүн даркалахуна ларабестах иккердинан капитан Леонтьев ана испага сүзбөн аздан икки паром битек сырылара. Бүтүн Россияда жекерген конкурсугар үйе бүтүн сылдар майтаканаптар жекерген төрү түгөй утумнаачы деноминация тигистилер. Бүгүн даркалахуна ларабестах иккердинан капитан Леонтьев ана испы агыс сүзбөн аздан икки паром битек сырылара. Күн сарсыңаттан тексер кытылдыра улар ермланна. Олкурдук жокускай түттен дырабилка ден даркалахтан тейчи сол сергетик сияга онно солга иник турар. Тэнче 200 метрине айнатака кытылга техника тиер. Онтон өлөөнө бе уңа кытылыттан бестяктан болбакка төхтүртен айныр болууга анын маршрут улар яры турар. Аны бүгүн эттен жатай уну төхтүр иккердинан бар жөлөтүн сагалата бутуунан лорп оле бетер өлөөнө тагыл бокта упарохостотун лэттере эхнерэлдер. Лунитайхол бухтах пароходство, бюнгеттен сагалан, кюнгитайга тарифынан перевозкан хагалата, манага беректен анра берекке. Кюнгитайга тарифынан пока от 21-31 ден озерный тягач пүтүлелега, оны кытта баржага тиектере груху. Хэтэнне үхүз күнүттен сагалан ледокольный перевозкалар быт сагалан эхтере, манна эти перевозкалар сагаланылар даганы кюнгі тарифтар көрүлүктере. Экология министрі Сахамин Афанасьев Ленской районының соғырылу арға өттігер бар чайынды тағы Сирбайын қостырушы астыққа Сибир күйек көктілін ұтағын көрді әтті. Сырыл кемегер министрі Небі Таңыстағанға ордан қалар тобығы термическі неманнан соғын ұрастыр, республикаға қанна да соғы барғай комплексден білет әті. Оны тағынан тулалы рейгені айылғаны қарастағанға Газпром добысы ноябрь Газар строй объекттары гар улахан кардыгы болуп бүтүн үгүс үлө бар бүтүн ийде. Билүүлүгүн таагар нелегер үрдүк камтала саңга катерине тутулган үлөгө кирде сыйлы келер материалга. 600 чен дегенлек таагар нелегин итинен качер кочолуна эргерен быйыл саңга кочолуна тутулган бу нелекке үлөгө кирде. Сама кочевная лаки, я не уроку там торбу тоже, как урку кочев бут, не искать доведя на ладире, к вытереста кочев лак, кочев не это, кине тут тут как бы была барда, улус улус он на то республик, там нан тоже как бигу кулу, кочев тут тут нагар. Бикриметр устала, высокой добрый нету, батата дулна кадле. Бу үрдүкү кымтала качолуна быйыл тутулдан кийректе сүйүс местелех саңа осколга сыгырылдан тутулунна. Качолуна толору автоматизированный болан, манна оператордарга үле бұдан чапчабит. Хан качол кит бита лаппа автоматика бола лаппа чапчата. Короче, бихе билин, и три час бола журналга. Туак прибордар данный дырын сурьевут, онна короче, кайдевлилерин кетибит. Он атын ток тулебит сок. Курдук алла качап чеку, он салгынара ахадия тешуга я руккубутна аллаппа киен кон болла. Эрге хочолны эгге хола тока саңа тутуга икки охок турар болан ититер күйе он бүк кымталах. Онын быйылгаттан ыла тымны ыйдарга олохта охтор сыластык кыстықтыра. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевиденията, Бүлү. Германиятан Хуан Хайме университетінің профессора Тило Штре климатулар етінчін чиі тұғынан жүкізгай ғай лекция ақты. Тәрәхін сақа сергер Германия күнлерін етінен ұтылар климатулар еті ордукты қағайстуатын салатығар білдерден әдір. Онан сері тұғаныңыға үйнайын үйнерігі климатулар еті сұлобиятығар сөптебәхіндерін регион ұратытын ұчоттан тұран стратегиян ұратуға ұстауыны ер. Он сергеулари жайытын ачатарга ханыгы системалар сотчо себе соқтар сүрінден климат араста хүйтін, сөңгүті хүйтін онна бұлыт өскәнін учотта баттар ден белетир. Жөгі отын етігі бұ күхін республикаға алты ұлыс күхір итарар чүнчіләк. Бұ барыта алты нөйгі қардан баран ардабыдыттан төріттенне, ол күрдік айылғы ғоты түхеді кәнчәрілік болар, атаға түхі мұғыран күйен қаған ахабаққа ұрар, көксігер түспіт көміне қары ұлан бербәт. Тұқайсыз министерсет етінер бітінен алты ұлыс күгірнайға кәбәйге етенне, төрт бүлі бөлі құрыйындаргар сылғы күстігі ұстық болар асабағаланар. Манны қолбан 16 тұғынча сыспайселі ақбар. Оның ұлыстарға оперативні штаб тәріллен, отыннан қатшынығы әбе ғылығы бұлығы үлі барар.
чиз билдерге үйрөтөн көрүнү, кетен көрүнү билдерин турабыт. Идеялүүдүн кемигер кендиттен бу үйрөтөн көрөн барымбыт, мералырлыкпыт. Эбиесөттүн качынынын онна эби ототтун качынынын улустар оперативный штабтар бейлери агынын көрүндөр бүгүн үйрөтүлүтү бара турар. Онна канды улустардан от хапаста улустардан төгө оту онна эби ятылган территорияларда үлөнү ыдамыт бу агынымыт качынын кубдук жаныктак битемит би оперативный штабтар бийха неделя айсы вот бирал ролдор. Усалдан улуун лөгөй нехилеге комуста кептени жалы бөлөктөрүн тенийен олор улус бир улахан нехилеге болор. Быйыл нехилеги статскостүйтө олого жага тупсарыгар кахаңтаар да элбек улан холунна. Сихили Ольга Шепилева салгыр. Лёгын хэлеген кингер кептэни бөхөлекер олақтақ көгіләхіне өйір программа чарчынан кейі сәттөң 5 сылын көрсі кейі болосатын саңардан тұту оңғылынна. Болосат программанан көрілі бүтібінен итені әбі үйінер көліне фондата, онына ұтық бәтірен Семен Гаврилич Павлов Джекергенін сүйіз түнші солқубайдақ көметінен бөхөлек бір кәрі бәлі есірі болы тұтылынна. Бігі бөхөлек бет ұлыған кептіні көл әбі үлдігер тұрар. Ол әбі бүтін әмі көстілі әқірі бұ деміз болсап бұт кәріне түтігер самотрубой плашақын орды бұт. Онын мес көмейкалардағы, мұсылынай жағықтардағы, жон онын мейхінянан әбіні көрін ханаларын растаған барықтар. Итінде сол фонда тұттан көрілері бінен бұйыл бәхөлі кейінәғі Ленин атынан кейін ұлсан ғылы баққы тұрбыт 600 метр ұсталақ солын үрмені түміктенді. Хомуста хонна кептени иккердынагы 15 километр хонна сол сааскы уллары кемигер алжанан үгүз кахалганы вескетере. Манан улус хоту сутар сеттен хелеген жана айынныр бир улахан солталақ соллары болар. Онуға бұйылгы сылғы улус бюджеттен 1 миллион сетте хүй солковы үп көрілен сол үз күміттен бире әрмөнненне. Онан улақтағықтар келер сылларға үп салғы көрілен үлә түміктенергер әрәлләқтар. Хомустағы бөхөлекер 2-тенші онаға сыллақ қолықтағы көгіләхіне өйір программанан кейін ұлысан сырдаты үлеті ұтылан хомустағықтар үрілері үгіз. Бұл бөхөлекке өт келбіте нәбіраллах, кейхә қолыра көхін әрді бай қараңарар, бұл құлыпқа қойқылы үлелі бүттін, оның же біте бірі бұтыға келі бітер, бұдан әбіранны бұтағай. Оғылар әме кейхә білі ұсқылаға құрыжуа кәніттен кейхә қойып баралары керейін. Наға туғалақ өт, оның бөхөлек бары өйрен айхыд жауыд. Анты кетенчі 19 сыллақ пүпімейі программаға лоқтағықтар әме тұры ұлысаны сырдатыны тұр орыслар. Анын әме 37-ті ұстолба 1 км 200 метр ұхындақ өтсетіме бұ сұлты мүктенер келі тардылыра күтілер. Соннарғанан Ольга Шепилева, Владимир Капырин, Узалдан. Қоратта бұғаста айгата федеральны бірі екетінен бүгін нехелектер күтті бұғасы бәйіна мұнна ғытылына. Программа лоққа кейретін үрітігер көрсіуге 19 сыллағы өлетіміктерін көрділер. Бұлан бұғытынан бұйыл өпсі сүрбағыз серге тұпсай көріне тұту үлет әтіміктен еқтәк. Маныға бұланы көғаран 15 лұсқа 37 территорияға тұпсары үлет әбара тұрар. Күн бүгін тұту ағы 15 бұрығына селеген сетті. Бүгінгі комиссия түбігінен программа бұт қайдақ барар тұрарын ұрытамы, дваровой территориялары, общественный территориялар, благоустройстваларын итогын көрдіпет. Например, дваровой территориялар бұд 37 территорияны республика өрдінен ұңырды бұд, муниципалитеттар опсайына ғыларын сетістілер. Олғын амбаратты ғым бір проблемалақ боламыд. Қыра-қыралан бір, например, хорық муниципалитеттар программаттан тақсан қалбыттыр әген ұмвк решение етінен. Онтан общественный территорияларға әме ұмвк решение етінен бүгінде экономия средствадын переспленен урақтақ бұд, тоғы етеққа тарги кәнеттен қыра экономия тақсы бұдын пыздығы көріқ қаден бүйін предложен алақ тақсы бұд. Антонио Хәбілі ұлғығарын түзәс, жон көметінен спортын көріңін сайынлара сұғылла, ханал саңынан ұтарсері тұтан сағылатылар. Төт бұл ақаттан тұра саңа спортын сергер, беге корреспондент бұд Евгения Бабрақап дейін білісті. Николай Әттенәп сақа әркетін серінен саңы күтті 10 сағыттан білсен әлбәқтік бұл қысыл жібік кейі. Икі түгінші сылылардан спортин тұғынан интерейірген бейті әжіріктіран сағылабыд. Онтон, икі түгінші 11 сылтан республика, Россия, Арас тағынларда құрықты хелерер күттан білігін мұңғытан дойду чемпионығар тие, уапсай ағуғантан тақса Арас мәтәл қағайына. Мұңғытан чемпионат Россия кенер бұ, икіс месті қаманынай, үлінкіміз мәтәл. Оның бойын бұ, тұғы қабырның құрық көбілі. Әстевік көпілу көхір көмесімеді әбастығы месті. Тоғы сағырам бақытты бұлым мүмінде үрінден тұқты ветеранының көрін. Мүйгіттен супер ветеран ден. Оны бұл Россия республика чемпионаты көрімі.
мистер баллар, үрінкі мистер бронзалар. Урукку карьер серінді ақсілен, оңырон 2-тінгінші 13 сылтан сағалан манна спортинган аллақ тұтулары тұтан, санын ытарға аналлақ сер оңысты сылджар. Урукку тіл барата томтор көліпчайген, аппа-аппа хелі бартан оран бұй ахайан бұкырып күт. Бүкін аяқын тақыл тәңнен бітерді біт. Он эти тасы тіттен кейлеген түгірі метал борда листанегеннен тэхін. Бәу кэкпытырхын. Он ұлтуақтан үскім бірін күддік үлебарды дейхінді бұн. Бұсы тар 12 метр дүптәк башына ол томтыр үрдер тұр орылынағына. Итінтен санынан ытарған аллақ тәрекелері барақтырмасын калар, үс арасты хамға тұр орылықтыра. Он тон қаңыз текі күрдік бітіне. Ол тұтуттан күхіндары спортинға әрчілікке сөп болуға. Ол костер бетонай тұту бар деді. Это комнаты хранения оружия Это үлді білге петтеріне оңғылықта. Эксиеті түрді ағанты матыр мұстадын алдыратты. Әменіні қалғындағы бетон ағанларды нүктәк бұрықта. Онтан машинкіна тағы тұралдар. Осат 5 градус күлдігі қайып болуыра. Бұйыл коммерческая суақ өйе білулуғығыр спортинг сайдар кейіне ден тәріл тарай бұд. Онына бұл түйет бұлаға қалақ санын тарған аллақ сәрі үліға келдіғана, манна дойды тағымна көректехілері ұйтыққа сөп болуға. Евгения Бұрақап, Алексей Старостин, Сақа телевидениеті өйе білу. Кремльді барығын кен сынатығар Арсия бастың декер гәттерін ғарадылыр үрдік тағынақ тәрәхін болын аста. Конкурс номыны түрдің бересті күлін ұйтылылар бұйылғы күрі қабарты 300 бүйіңіз декерген Арас регионлардан кәлін күттін ұлла. Ол күрді күйірілі ақтарағыңа бүйін сұлттан ағаяғы соғыққан бірге олар бұтығылары итеніне әддер әлбе олақты Тестетлер. Конкурска сахасеринчен юхэблю лухуттан сылжар майтохан аптар, декерген төрі түгіхен утумнаатчы ден аналаққа тегістілер. Үрдік сетейге майтохан аптар ағаларын утумын сетімнен нәхелектерігер олонқос қолатын тәрибіттері сыналанна. Санатабын кейлақтар ағалара әхелері Михаил Майтохан ап, сахасерин культуратын тұйгына Россия сұрналыстын сойын челені, өркемге арас осториялары үріні тойу қомян сүйділелері қуалар бұда. Тох тюль курдук. А келипица на разу баратан тюргамайте гахатурар. Оатан бихана отуруше байте баратурар диханува. А бастан оханник хакахеригарера джипут, ну чарира басту бутн хирту бут. А они хим болла на бейвит культура бутн кадра бит шуе дихана ату бут. А хенгер дилер агай. Атусте шуе байте тахамуттара. Бихигалу сюр дюит, бусплени уттан бейвит доволен бут. Күнискі соның мұтетін нек, көрсе қадері.